Geujak meurunoe PKK. Nan teupeu PKK mi? Peugöt kuéh-kuéh. PKK, peugöt kuéh-kuéh, nyan tugaih ibu PKK. Ahli nyan PKK, peusapat kayèe-kayèe. Dealer PKK nyan, PKK teumasok peulara keubeue-keubeue. Nyan nyang hanjeuet teubiet. Beudôh jak ho laén hanjeuet, tapi meusti geupeugah, gata bèk tajak meungajar lé bak rumoh sikula. Jeuet. Hanjeuet jak ureueng inong, geujak teutab desya. Tapi meunyoe geupeugah gata hanjeuet jak u dayah, desya lakoe kon desya droeneuh, jak aju. Meunyoe meunan tugaih sidroe ayah peurunoe peurumoh, meunyoe lakoe peurunoe peurumoh, peurunoe aneuk. Seulama gohlom geupeurunoe aneuk meunyangkot deungon syariat Islam nyoe, berarti sidroe ureueng agam sabe-sabe lam meudesya. Desya geuh sabe-sabe. Geuduek bak keudè, geujieb kupi keudroe geuh, desya geuh. Geuwoe u rumoh geuéh, lam geuéh nyan desya geuh. Geujak geuduek geuéh, desya sabe-sabe. Pakon? Karena keuwajiban gobnyan peurunoe aneuk hana geupeurunoe. Peurunoe peurumoh gohlom geupeurunoe. Meunyoe meunan, uroe nyoe geucok aneuk geujok bak dayah. Watèe geujok bak teungku, geupeurunoe lé teungku. Artinya, desya ayah nyang meunyangkot ngon aneuk ka glah. Maka lam meuseujid na jén, jén Islam. Nyang keujeuet ureueng lam meuseujid le lalée. Padahal tanyoe tatamong lam meuseujid reuncana taneuk ibadat. Maka na uroe Jumat ci neukalon, khatib teungoh geubaca khutubah. Khatib baca khutubah, ipo ya bah. Di ureueng deungoe teungeut ro ya bah. Tanyoe teungoh panas that-that tasampaikan ceuramah. Igak nyan panas paleuet aki, geutapak aki. Pakon? Bak geuut-ut incin. Nyan neukalon. Meunyoe meunan, nyan dalam meuseujid na dua makhluk Tuhan, yaitu na malaikat, na jén Islam. Maka meuseujid cahaya teumbus u langét. Maka al-masjidu baitullah. Masjid itu rumah Allah. Maka bahagia that gampông droeneuh, nyang pertama na meuseujid. Nyang keudua, teumpat nyang cahaya teumbus u langét, rumoh nyang na aneuk yatim lam rumoh nyan. Dan ureueng po rumoh berbuat baik terhadap aneuk yatim. Pakon Nabi sayang geuh keu aneuk yatim sampai iteubiet su lam babah Nabi, "Ana wa kafilul yatim fil jannah." Lôn ngon ureueng nyang tanggong aneuk yatim dalam syurga. Pakon Nabi sayang geuh keu ureueng nyang sayang keu aneuk yatim? Karena Nabi tanyoe manyak kon yatim. Dan di Tuhan neupeugah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Tahukah engkau siapa pendusta agama? Pendusta agama itu fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, ureueng nyang han tem peureumeun aneuk yatim. Maka rumoh-rumoh nyang na aneuk yatim, ureueng po rumoh berbuat baik keu aneuk yatim, geubi pendidikan agama, geubi pendidikan nyang meunyangkot deungon syariat Islam, maka rumoh nyan cahaya teumbus u langét. Maka di gampông geutanyoe nyoe, nyang peurtama na meuseujid, nyang keudua lôn tuan yakin 100% gampông geutanyoe pasti na aneuk yatim. Soe po rumoh nyang na aneuk yatim? Jawabannya pasti rumoh inong janda. Ya kan? Tapi janda itu terbagi dua. Janda nyang meuninggai lakoe, na aneuk nyang gohlom balek, berarti janda nyan na aneuk yatim di rumoh, ya. Ha. Tapi na janda saboh teuk kon meuninggai lakoe, itinggai lé lakoe. Itu dinamakan janda bolong. Ubeuet su nyoe. Monitor nyoe bi beudôh su biu. Hoka. Na ureueng son nyoe. Ah, nyoe deuh su, nyoe keudeh. Nyoe maté monitor nyoe sang. Satu. Bi beudôh su monitor nyoe biu. Nyang atai likot, bang. Ha. Ka? Meunyoe meunan, nyan, nyang keudua na rumoh cahaya nyang teumbus u langét, itulah rumoh aneuk yatim. Nyang keulhèe, teumpat nyang cahya teumbôs u langét adalah rumoh nyang na ureuëng beuet lam rumoh nyan. Ureuëng baca Al-Qur'an atau ureuëng nyang meurunoe syariat-syariat Islam. Geubaca kitab-kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam, berarti rumoh nyan cahya teumbôs u langét. Maka di Aceh jameun nunggu, beda ngon Aceh lawét nyoe. Ureuëng gampông nyoe jameun geujak u Medan. Watée geujak u Medan meureumpok ngon ureuëng Medan. Itanyong lé ureuëng Medan, "Bapak dari mana, Pak?" Jawaban pasti dari Aceh. Hana geupeugah gampông lam Ateuk, lam Bro, hana geupeugah nyan. Ha, hana geupeugah nyan. Pasti jawaban, "Bapak dari mana?" Dari Aceh. Itanyong lé ureuëng Medan, "Pak, di Aceh berapa banyak teungku yang ada di Aceh?" Meusi bahasa gob ustaz. Tanyoe di Aceh teungku. "Berapa banyak teungku yang ada di Aceh?" Jawaban ureuëng Aceh jameun, "Banyak teungku di Aceh sebanyak orang Aceh." Mudah that cara jaweueb. Pakon sebanyak orang Aceh? Ubena ureuëng Aceh jameun nyang tinggai di Aceh mandum jeuet keu teungku. Walau han jeuet geuseumeubeuet Tuhfah, walau han jeuet geuseumeubeuet Tahrir dan sebagainya, han jeuet geuseumeubeuet Mahalli, tapi jeuet geuseumeubeuet Al-Qur'an, jeuet geuseumeubeuet aleh ba. Maka rata rumoh jameun, di meuseujid abéh seumayang na Samadiyah. Bak ulée meuseujid na rumoh, inai rumoh nyan Yasin wal Qur'anil Hakim. Rumoh blah radeh Idza waqa'atil waqi'ah, na ureuëng baca Waqi'ah. Rumoh blah radeh Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Rumoh blah radeh Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Rumoh blah radeh likot moh ureuëng seumeubeuet juz Amma. Aleh teubaréh a, aleh yu baréh i, aleh kiung baréh u, a, i, u. Blah radeh rumoh blah radeh ba, bi, bu. Rumoh blah radeh a, na, kom. Blah radeh rumoh blah radeh a, bu, tausi. Rumoh blah radeh lom a, bu, wali. Rata abu-abu itu meungkheun. Maka ngon doa abu-abu gadôh bala di Aceh. Na ureuëng awak Medan, imeukawen keunoe u gampông tanyoe. Awak-awak Jawa, tapi watée trok u Aceh, awak Jawa nyan payah lagée ureuëng Aceh. Artinya, di rumoh teutap seumeubeuet. Nyan ban. Jameun lagée nyan. Igob trok bak tanyoe, gob payah ikot lagée tanyoe. Tapi teunyata uroe nyoe, gob jak bak geutanyoe, tanyoe ikot gob. Nya kan? Lôn tanyong bak droeneuh. Awak Inggréh ijak u Aceh. Ureuëng Aceh geutanyoe Aceh, na mandum tajak u Inggréh? Hana, tapi nyang leubeh meurunoe bahasa Inggréh soe? Awak Aceh meurunoe bahasa Inggréh. Bak tapike preh trok awak Inggréh keunoe, padahai meuteuntée ijak gohlom. Awak Inggréh ka teuntée ijak keunoe, tapi hana meurunoe bahasa Aceh. Kan aneh tanyoe nyang hana teuntée tajak tameurunoe, igob nyang ka meuteuntée jak hana meurunoe. Ci tajak u Sabang, tajak u Sabang. Awak bulek, awak luwa nanggroe ijak u Sabang. Nyang preh awak bulek, awak Aceh. Nyang gura ureuëng preh lagée bulek. Adak meudeh tapeugét pamflet saboh di ulée lheue. Peue payah peumeurintah geupeugét pamflet di ulée lheue geutipék beuraya. Bagi anda turis yang bukan orang Islam, anda memasuki Aceh, anda ingin ke Sabang, berpakaianlah seperti pakaian orang Aceh, pakaian muslim dan muslimah. Nyan sagai peugét. Adak meudeh awak bulek nyan bai jak keunoe nyang agam-agam, ipakek jakrong. Nyang inong-inong, ipakek teuleukom. Walaupun bulek keudeh ka meuteuleukom-teuleukom ho minan kan. Bak binéh panté ngon ija teuleukom ngon ija krong. Kok bereh ku. Tapi ternyata mubalek, pota mubalek, ureuëng nyang preh leubeh parah ngon ureuëng trok. Ureuëng nyang trok, ya, ureuëng nyang preh leubeh parah daripada ureuëng trok. Di ureuëng trok siluweue éh teuôt, di awak preh luweue kolor. Kiban taneuk peugét Aceh? Kan aneh tanyoe. Leubeh parah ureuëng po rumoh ngon jamé. Nyan, nyang keujeuet jameun ureuëng-ureuëng Jawa nyang tinggai di Aceh teutab lheueh mugreb geuseumeubeuet. Walaupun metode droe geuh. Artinya metode cara droe geuh di Jawa. Beda seumeubeuet ureuëng Aceh ngon ureuëng Jawa karena beda bahasa. Ya kan? Geutanyoe ureuëng Aceh cara taseumeubeuet ka meunoe. Aleh teubaréh a. Alef yu baréh i. Aleh kiyueng baréh u. Ya kan? Awak Aceh, a, i, u. Awak Jawa kon meunan. Alef da te a. Alef ba wa i. Alef depan u. A, i, u teutap saban. Watée tujuan sama. Teuma cara bak jak sagai laén. Itanyoe aleh ipoh ba teubaréh ab. Ipoh takheun. Awak Jawa meunyoe ipoh, geubok ikheun. Alef geubok ba maté. Nyan. Maka rata rumoh di Aceh jameun na ureuëng beuet. Tapi uroe nyoe ata nyan hana lé, Teungku, ka payah. Rata rumoh watée lheueh mugreb na rumoh nyang teungoh mugreb hana geupeulon TV. Na rumoh teungoh mugreb lalée bak wifi. Hai. Di Banda Aceh nyoe kan, lôn tuan kon jareueng keunoe leupah, Teungku. Ka, tapi cit neukalon, nyoe ata lôn peugah nyoe fakta, Teungku. Meunyoe kon teuk, lôn hana lôn woe pih jeuet singoh tajak kalon. Nyoe bahwa nyang lôn peugah nyoe bukan rekayasa, ya kan? Hai. Poh 6 seupôt tabeudôh tajak bak dealer moto. Bak showroom moto poh 6 seupôt. Na ibuka showroom lom. Showroom moto na ibuka poh 6. Hana lé, padahai dalam moto mandum cukup le. Ratusan juta poh 6 seupôt ka itôb. Saat nyoe poh 6 seupôt lôn tuan wét-wét jalan pui kheun batoh keunan. Ya, lôn kalon showroom-showroom moto ka abéh itôb mandum. Showroom moto, moto mandum di dalam kôb jai, poh 6 ka itôb. Tajak bak bank, Teungku, péng mandum lam bank nyan. Lam bank kon péng. Ah, kan? Na ureuëng meukat keurupuk lam bank. Na. Na ureuëng meukat es cindoi lam bank. Hana. Peue ata lam bank nyan asoe. Péng. Tapi poh 6 seupôt na ibuka bank. Hana, ratusan juta péng dalam poh 6 seupôt itôb. Moto punoh lam gudang lam dealer itôb. Showroom Honda poh 6 seupôt itôb. Pakon geutanyoe di gampông tanyoe na kios keurupuk ngon sampoe dalam mugreb hana geutôb. Soe sombong tanyoe ngon ureuëng showroom. Soe sombong awak meukat keurupuk ngon bank. Nyan bék kheun-kheun keu gob ureuëng kaya sombong. Rupanya sombong tanyoe gasien meutreue paléh mugreb hana tôb keudè. Nya kan? Nyan. Maka wajar. Watée na sidroe ureuëng kheun, "Sigoe cantik sombong." Wajar, cantik sombong. Nyang hana wajar, tanyoe mata buta siblah capiek, sombong lom. Takheun ureuëng kaya sombong sigoe kaya. Wajar, nyoe nyang leubeh parah, ureuëng gasien sombong. Teungoh mugreb han tatôb keudè, lalée teungoh mugreb lalée tanyoe keudroe teuh. I gob nyang kaya moto dalam, péng dalam, poh 6 ka itôb, pakon tanyoe hana meu-eu lagée nyan. Han jeuet keu cuntoh. Maka hadirin yang dimuliakan Allah, ka nyang lôn keumeung peugah nan teupeue, uroe nyoe di Aceh hana lé lagée barokon ureuëng seumeubeuet-seumeubeuet. Meunyoe meunan nyang na ureuëng seumeubeuet uroe nyoe cuman balai pengajian dan dayah-dayah lagée nyoe sagai nyang na ureuëng beuet. Nyoe keuh dayah nyoe. Pat keudeh ukeue na dayah. Andai kata na alat nyang jeuet takalon, sungguh akan takalon cahaya tembus sampai tujoh lapéh langét. Nyan ban keulebihan ureuëng beuet, masya Allah. Maka lhée boh teumpat lam donya nyoe nyang cahaya teumbus u la, hai mi eu. Bahagia that, gét that akai abi droeneuh. Abi droeneuh cukôp gét akai, abon droeneuh gét that akai. Abi droeneuh lôn kalon tanyoe muda that ureuëng. Ngon lôn sang mungken kamoe satu layar. Hai silayeue basa Aceh. Basa Indonesia satu layar. Silayeue sang, kan? Mungken kadang tuha lôn bacut atau tuha abi droeneuh BO-BO saho nyan, Beti. Tahu Beti, Dek? Beda-beda tipis. Ka. Gét that akai ureuëng nyoe, pakon gét akai, ci neukalon beuh, aneh tanyoe udeb tanyoe. Hai. Sidroe ayah meuninggai. Meuninggai sidroe ayah na aneuëk geuh. Watée meuninggai ayah nyan, tugaih seumanoe ayah, peugafan ayah, seumbahyang ayah, tanom ayah, bak soe tugaih nyan? Wajéb bak soe? Bak aneuëk. Aneuëk wajéb seumanoe ayah, peugafan ayah, seumayang ayah, tanom ayah. Bak aneuëk wajéb. Hinoe di gampông tanyoe, watée meuninggai sidroe ureuëng, ureuëng tuha meuninggai, soe geutelepon? Teungku Imum. Ka nyo, nyang tajak lapor bak Teungku, lôn tanyong, peue bapak Teungku Imum meuninggai, peue bapak tanyoe? Ah, bapak tanyoe, keupeue tatelepon Teungku Imum? Keupeue tatelepon Teungku Imum? Meusi teukeudi geukheun lé Teungku Imum, han kuteumeung teumanoe lôn. Na buet ku laén. Nyan aneuëk hana iseumanoe ayah, hana iseumiyueb ayah, soe tanggong dosa? Aneuëk. Ubena dosa hana iseumanoe ayah, hana ipeugafan ayah, geupeuduek ateueh ulée aneuëk, singoh aneuëk payah tanggong. Teunyata uroe nyoe tabeudôh tanyoe, tajak lapor bak Teungku Imum. "Teungku Imum, ayah lôn ka meuninggai." Neujak siat, neujak seumanoe siat. Geupeugafan lé Teungku Imum, sampoe taseumayang ramé-ramé tapeulop lam kubu. Artinya gara-gara geupeubuet lé Teungku Imum, ka glah dosa aneuëk. Gét akai Teungku Imum peue hana? Gét that akai Teungku Imum. Hai aneuëk meutuwah, beutingat keu jasa Teungku Imum. Bék watée ka preh maté yah keu ka balah jasa Teungku Imum. Uroe nyoe, asai na raseuki, ka bantu Teungku Imum. Ka bantu, ka jok seudeukah keu Teungku Imum. Ka bloe ija krong keu Teungku Imum. Ka bloe bajée keu Teungku Imum. Pakon nyan tukang seumanoe yah keuh dan kah-kah gobnyan seumanoe singoh. Saboh. Nyang keudua, sidroe ureuëng agam na aneuëk geuh, na peurumoh geuh. Wajéb peurunoe aneuëk, wajéb peurunoe aneuëk miet, cara manoe junub, seumayang, puasa dan sebagainya, nyan bak soe wajéb? Bak ureuëng tuha atau bak ayah. Ayah wajéb seumanoe, ayah wajéb peurunoe aneuëk, cara manoe, meujunub dan sebagainya, fardhu ain payah peurunoe lé ayah. Sidroe ureuëng agam na peurumoh, nyan peurumoh nyan bak soe wajéb peurunoe? Bak lakoe. Nyang keujeuet droeneuh ureuëng inong neupeugah bak lakoe, "Bang, neupeurunoe lôn, Bang." Peue ta kupeurunoe? Neupeurunoe lôn cara manoe haid, neupeurunoe lôn cara manoe wiladah, neupeurunoe lôn cara manoe junub, neupeurunoe lôn kiban cara beusah keu seumayang. Yue peurunoe bak lakoe. Meusi geukheun lé lakoe, "Ilôn bék an keuneuk peurunoe kah, meukée han jeuet kuata nyan." Meunyoe droeneuh han jeuet, Bang, dayah ka na, tajak u dayah sama-sama. Geuseuôt lé lakoe, "Ilôn han kuteumeung jak." Meunyoe droeneuh hana neuteumeung jak, neupeuidin lôn bah lôn jak keudeh, bah lôn jak. Geukheun lé lakoe, "Hana idin." Meunyoe hana idin, neupeurunoe lé droeneuh. "Lôn pih han jeuet," kheun lakoe. "Meunyoe han jeuet, lôn teutab kujak u dayah." Beudôh jak. Teubiet ureuëng inong lagée nyan jak tuntot fardhu ain. Na nusyuz ureuëng inong nyan? Hana. Na dosa ureuëng inong nyan? Hana dosa. Pakon? Karena fardhu ain jak meurunoe. Keucuali peureulée kifayah, geuteubiet gobnyan jak meurunoe kostum keudroe geuh. Ha, jak meurunoe PKK. Nan teupeu PKK mi? Peugöt kuéh-kuéh. PKK, peugöt kuéh-kuéh, nyan tugaih ibu PKK. Ali nyan PKK, peusapat kayée-kayée. Dealer PKK nyan, PKK teumasok peulara keubeue-keubeue. Nyan nyang han jeuet teubiet. Beudôh jak ho laén han jeuet, tapi meusi geupeugah, gata bék tajak meungajar lé bak rumoh sikula. Jeuet. Hanjeuet jak ureueng inong, geujak teutap desya. Tapi meunyoe geupeugah gata hanjeuet jak u dayah, desya lakoe kon desya droeneuh, jak aju. Meunyoe meunan tugaih sidroe ayah peurunoe peurumoh, meunyoe lakoe peurunoe peurumoh, peurunoe aneuk. Seulama gohlom geupeurunoe aneuk meunyangkot deungon syariat Islam nyoe, berarti sidroe ureueng agam sabe-sabe lam meudesya. Desya geuh sabe-sabe. Geuduek bak keudè, geujieb kupi keudroe geuh desya geuh. Geuwoe u rumoh geuéh, lam geuéh nyan desya geuh. Geujak geuduek geuéh, desya sabe-sabe. Pakon? Karena keuwajiban gobnyan peurunoe aneuk hana geupeurunoe. Peurunoe peurumoh gohlom geupeurunoe. Meunyoe meunan, uroe nyoe geucok aneuk geujok bak dayah. Watée geujok bak teungku, geupeurunoe lé teungku. Artinya, desya ayah nyang meunyangkot ngon aneuk ka glah. Berarti desya gobnyan ka geupinah lé Allah. Pakon? Ka geutanggong lé abi, ka geutanggong lé abon. Karena aneuk gobnyan ka na ureueng puru. Gét akai abon peue hana? Gét akai abi peue hana? Kôb gét akai. Pakon? Geupinah desya bak ulée droeneuh hai ureueng agam. Ho ayah geupinah desya bak ulée droeneuh nyang khut payah neuéh lam nuraka cukôp treb gara-gara hana neupeubeuet aneuk. Tapi ka geutem tanggong lé abon, geutanggong lé abi, geutem seumeubeuet lé abi, geupinah desya nyan bék treb neuéh lam nuraka. Padum payah tabayeue keu abi. Ci neuseumiké siat, nyoe ulée nyang ka na nyan beuseumiké bacut desya droeneuh ka geupinah lé abi. Padum payah tabayeue keu abi, cocok tajok 1 juta sibuleuen. Hana cocok teungku, desya geutanyoe geupinah. Nyang khut droe meuseureutoh juta tajok hana cocok, tapi teunyata uroe nyoe 20 ribée geulakée péng sibuleuen lagée geureupah aneuk jok bak babah bui. Ya, na gasa bahasa lôn. Meunyoe dub nan hana gasa, hana kutu'oh peugasa lé. Ci pakék ulée nyan siat. Beuna ulée bék keu agama, beuseumiké keu agama. Nyoe ureueng uroe nyoe na badan hana ulée dum nunggu. Hana patéh. Hana patéh talôn peugah. Di Banda Aceh nyoe na badan dayah peue hana? Na, badan dayah na, ulée dayah na. Hana, maka badan mantong hana ulée, hai teumeu seumiké keu dayah. Hana. Dumpeue badan nyoe, badan jéh, badan nyoe, badan jéh, mandum badan hana ulée. Tanyoe uroe nyoe lagée haba nyan dak tajak na ulée-ulée hana pat pakai nyan, sadub ngon ulée miyueb. Maksud lôn ulée teuôt. Panah tu lagée-lagée. Ya, beuna. Nyang keujeuet beuneuseumike tanyan. Maka ureuëng jameun tai geujok aneuëk geuh bak gurée, geujok aneuëk bak teungku, nyan gurée aneuëk geuh gurée geuh. Meunyoe gurée geuh teungku, peue nyang na geujok keu gurée. I kamoe gurée hana meuyak preh nyang tabak droen, tapi beuna peungeurtian. Jameun tai geujok aneuëk bak teungku, na geujak u blang geukoh padé, nyan geuadée breueh, geucok breueh meudua arée, geukheun bak aneuëk, sira kajak kaba nyak keu teungku, nyang pat breueh, breueh barô, trok breueh barô. Na ureuëng geuba breueh biet, tapi blah radeh na ureuëng nyang ba breueh leukat. Breueh ka geuba, na ureuëng geujak u laôt, i laôt geumeukaôi. Ya Allah, Teungku, beuna eungkot, keuneuk jok keu Teungku meudua boh. Geuwoe i laôt geukheun bak aneuëk, kajak intat eungkot keu Teungku. Na keubon boh drien geuh, tai geupot boh drien, geucok boh drien, ka kirém aneuëk keu Teungku. Na boh mamplam, boh mamplam geukirém keu Teungku. Na gulée, gulée kirém keu Teungku. Tai tajak rumoh Teungku lagée bak pajak la teuk. Heh? Dumpeue na, maka ék taseumeubeuet jameun, tapi uroe nyoe hana lé tanyan. Ibeudôh aneuëk neuh ijak beuet uroe, tapeugah cara kiban cara talakée péng bak ayah. Tapeugah teuk kawoe rumoh kapeugah bak ayah aneuëk péng minyeuk. Ibeudôh aneuëk miet iwoe rumoh, "Ayah, Teungku geulakée péng minyeuk." Geuseuôt lé yah, uroe geuseumeubeuet na geupeuhu lampu Teungku nyan. Kiban cit taneuk peugah bak nyan. Geuseuôt uroe-uroe geupeudek lampu Teungku nyan péng minyeuk. Peue Teungku nyan geujieb minyeuk lawét nyoe? Nyan teubiet su. Tan Bék neuk peugah péng gaji kamoe seumeubeuet, hana cocok, 20 ribée neujok sibuleuen hana cocok. Nyan, tapi ayah jih lagée abah nyan na badan hana ulée. Seandainya dubnoe santri dayah, masya Allah, lôn tanyong bak droeneuh lakée meu'ah, abi droeneuh ka pernah geujak u Tanoh Suci? Ka. Meunyoe dubnoe santri, tiep thon ék geujak u Tanoh Suci. Pakon? Tatanggong ju sijuta sapo, sijuta, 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 kok jai péng. Meunyoe dubnoe santri kon sijuta, teungku 200 ribée sapo neujok péng 200, 200 neupeusapat, meusapat péng 30 juta, 40 juta mudah tateumeung péng. Siap lé 300 ribée sapo jok ju peusapat, siap lé tabloe tiket. Siap lé teu abi teungoh seumeubeuet, abi nyoe pat tiket saboh. Peue tiket nyoe? Tiket beurangkat umrah, abi. Alhamdulillah. Siat-at ék jak u Tanoh Suci, tapi ternyata dubnoe ramé murit teungku, bék an taneuk jak u Tanoh Suci, u Tanoh Mirah han leupah. Putai peugét awak nyan dub. Ho santri-santri ci seumiké teuh. Neutanyong bak lôn, "Droeneuh teungku na?" Lôn pernah lôn ba gurée u Tanoh Suci. Saboh tiket lôn tanggong, nyoe kon lé embong neuku lôn peugah bak droeneuh ngat jeuet keu peulajaran keu droeneuh. Lôn watée 2014 lôn jak u Tanoh Suci, lôn cok HP, lôn telepon gurée gampông. Sabe-sabe lôn telepon, "Abi, abi," lôn hôi gobnyan. "Neujak keunoe abi, neujak keunoe abi," sabe lôn hôi. Gét-gét geusut gobnyan i dayah, lôn i Meukah deh. Ikeue makam Ibrahim lôn dong, lôn dong bak makam Ibrahim lôn telepon. Lôn woe keunoe 2014 teungku rata tiep malam lôn jak dakwah lôn peusapat péng, rupanya dudoe meusapat péng, lôn woe jak u dayah lôn peugah bak abi, "Abi, kali nyoe tabeurangkat u Tanoh Suci." Geuseuôt lé abi, "Hana péng lôn Teungku Wahid hai." "Hana payah péng abi, neutijik silop sagai." Lôn ba droeneuh, saboh tiket lôn jok keu droeneuh. Saboh tiket lôn cok gobnyan lôn ba u Tanoh Suci, trok u Meukah lôn mat bak jaroe lôn peukeulileng Ka'bah. Sampoe geukheun bak lôn, "Neujak droeneuh ikeue Teungku Wahid, neumeudoa beuraya lôn kheun amin ilikot." Cukôp teuharu lôn, nyang khuet droe gobnyan gurée, gobnyan ikeue. Tapi lôn geutulak ukeue, neujak ukeue, beuraya neukheun doa. Lôn meudoa ikeue gobnyan geuseuôt amin ilikot amin. Lôn ba gobnyan u Tanoh Suci. Hal nyan hana treb geuwoe Tanoh Suci, geuwoe bak Allah. Cukôp bangga lôn. Bangga lôn kon meulinggai gobnyan, bék salah. Bangga lôn ék lôn ba gobnyan u Tanoh, sidroe lôn ék lôn ba u Tanoh Suci. Awak droe keu ramé-ramé, han ék kaba bun ngon abi sigoe u Tanoh Suci. Meusi han ék kaba ka woe u gampông deh mandum. Nyoe kapala aku nyoe sabe-sabe dayah mui kamoe. Ha, meunyoe beungéh keu that enteuk kapreh. Ka, nyoe ka awak dayah lôn peugah, meunan cit droeneuh ureuëng gampông. Nyoe ka ipeuék surah ka U-turn beuh. Kon payah tabaca nyoe ilée, kadang turun ni peugah. Oh kon, panitia keuneuk lakée sumbangan. Nyan teuk geujak panitia, nyang geukeulileng geuba kotak neutiek seudeukah. Cit deungon beuôt lôn peugah, cara neutiek seudeukah, neuniet lam até, "Ya Allah Tuhanku, nyoe seudeukah lôn malam nyoe, ya Allah, deungon beureukat Maulud Nabi, neupeutroh pahala seudeukah lôn nyoe, ya Allah, keu ureuëng nyang ka hana lé, meusi bapak neuh hana lé, nyoe keu bapak lôn, ya Allah, geulantoe geupajoh ayam penyet." Makan tuoh yum ayam penyet. Ka. Padum ayam penyet? 20 ribée. Berarti nyoe, ya Allah, ayam penyet bapak lôn. Man dua droe meulinggai teungku, mak pih meulinggai, teuma bék sampai saboh bungkôh geupajoh dua lam kubu. Berarti 40. Teuma ék mungken geupajoh ayam penyet mantong hana geujieb ie. Ha, nyoe meunan na tamah ie lom. Teh dingin 5 ribée, berarti 25 sidroe. Dua droe ngon mak, berarti 50. Teukeudi na lakoe ka meulinggai, 75. Oh, na aneuk miet lom teungku? Ka, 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 abah nyan 100 ju neujok. Bék sampai meunoe cok 2 ribée, alhamdulillah ya Allah, beutroh pahala keu ureuëng syik. 2 ribée lapan droe ureuëng pajoh. Mi donya i glueng tu luwa lé po keudè. Di akhirat lom. Ha, meunan. Ka. Deungoe ilée. Aneuk-aneuk dara, meusti teukeudi droeneuh, ho droeneuh mi. Nyang hana neuba péng, kadang tuwoe neuh, bak neujak meukarat-karat, hana neuba péng. Atawa bak neujak keunoe, aneuk droeneuh ka ilakée kueh bunoe, ka lheueh neubloe kueh makanan keu aneuk, hana lé péng. Meusi hana péng, taloe takue jeuet. Tapi nyang meuh, Teungku, taloe takue nyoe geubloe lé lakoe, Teungku. Meunyoe ata lakoe bloe, bék. Meusi jeulamé, jeulamé jeuet. Jeulamé nyan hak droeneuh. Ata geujok lé lakoe keu droeneuh nyan jeulamé hana payah lakée idin bak lakoe. Neucok jeulamé 10 mayam, 15 mayam, neutiek ju keunan. Keu masalah surat singoh neujak jok. Hai Teungku, beungéh lakoe, keuneuk kupeue beungéh teuma jeulamé droeneuh nyan. Hana lé jeulamé Teungku, hana peue kadang maté lakoe nyan meukawen lakoe laén iba lom jeulamé. Daleh pih lakoe nyang kana nyan ka keunong asam urat. Lakoe nyang kana nyan ganteng mantong tapi ka keunong diabetes. Ya kan? Hana peue kirém lakoe laén lé Allah nyang gét. Lakoe nyang kana nyan akai kok brok nyoe kan? Kirém lakoe nyang gét akai lé Allah. Kadang lakoe nyang kana nyan hana beuet barokon. Insya Allah kirém awak dayah lé Allah keu droeneuh. Meunyoe meunan neutiek aju ya nyang na meuh taloe takue tiek laju. Aneuk gadis bék, aneuk gadis bék. Man pakon aneuk gadis bék, Teungku, aneuk gadis lawét nyoe hana jeulaih, kadang-kadang bak takue kon meuh ipakèk taloe ipatuho taneuk ba. Aneuk gadis jok seudeukah beuleu. Teungoh tiek seudeukah ci deungoe lé, teungoh tiek, nyang teungoh tiek, "Ya Allah, Teungku, beumeureumpok lakoe nyang saleh, ya Allah." Ya, beumeureumpok jodoh nyang saleh. Teuma nyang saleh meuhai yum, nyang salah nyan murah. Bék sampai 2000 lakoe saleh pat aneuk mita dayah han tateumeung. Awaknyan 15 thon teupeu ka lam dayah. 10 thon, na nyang 7 thon, na nyang 4 thon lam dayah. Mak ék mungken 2000 meuteumé? Hana mungken, ya meunan. Tiek ju, Mak. Paih that ni, ya. Kajak ju nyak bacut-bacut cara jak, nyang pura-pura kalon ho laén ka cukéh bak keueng tiga. Kutai, dah mengapa pada ya? Ka. Oh, ka trok cerita. Meunyoe meunan cit neueu keuleubehan ureuëng beuet, lôn peugah keuleubehan ureuëng beuet labée ulôn kudang-dang tapeugah keu Maulud Nabi, suboh tapi udah wang layo. Jeuet kan? Ira nu peuhanjeuet nyang maté ka na lôn. Ka. Keuleubehan ureuëng beuet, ci deungoe keuleubehan ureuëng beuet. Nyan, nyoe lam dayah tapeugah keuleubehan seubeuna nyoe, hana payah peugah lé, nyoe kamoe phon mandum ureuëng dayah. Tapi nyang taneuk peugah nyoe, nyang barô phon malam nyoe geujak u dayah. Dayah sampéng rumoh tong jak-jak, paih dakwah sagai geujak. Na ureuëng agam nungku geujak u dayah, pajan geujak u dayah, paih khauri mulod, jak pajoh bu sagai. Ka, acin deungoe. Dalam saboh hadis, neupeugah lé Nabi, "Idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman mim maqabiri tilkal qaryah." Idza marra muta'allim, apabila lewat ureuëng beuet. Muta'allim nyoe aneuk miet beuet nyoe, lewat ala qaryah, dalam sebuah kampung. Lewat keudroe, jak cok honda, lewat awak beuet. Yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman. Geupinah azeueb lé Allah 40 uroe. Mim maqabiri tilkal qaryah, daripada kubur-kubur nyang na lam gampông nyan. Ureuëng nyang ka meuninggai lam kubu 40 uroe geupinah azeueb lé Allah gara-gara lewat ureuëng beuet. Nyan lewat. Teuma gampông tanyoe ka lewat, Teungku, cit ka ureuëng-ureuëng keunoe mandum ijak. Lam gampông tanyoe na dayah, pat na dayah, nyoe pat na dayah, cit ka hinoe tinggai. Meunyoe meunan ci neubayang teuh, lewat mantong 40 uroe geupinah azeueb. Meunyoe iduek lam gampông, han teupeu pih ureuëng lam kubu nyoe. Oman aman that-that ureuëng lam kubu lam gampông nyoe nungku. Nyan aman that dayah na ureuëng beuet inoe lam kubu nungku, aman laju geuduek teunang geuroe. Nyan meunyoe na jaringan wifi nungku, main-main Facebook keudroe geuh, dang-dang kiamat. Geupinah azeub lé Allah gara-gara na ureuëng beuet lam gampông. Nyan ban keuleubehan gampông tanyoe meunyoe meunan, alhamdulillah, malam nyoe lam gampông tanyoe lagée lôn tuan peugah bunoe, meuseujid na, dayah na, aneuëk yatim na, na ureuëng-ureuëng malém, na ulama-ulama lam gampông tanyoe. Masya Allah, luar biasa gampông nyoe. Nyan, meunyoe meunan Teungku. Maka malam nyoe geutanyoe nyang na lam dayah, bék lé lôn peugah keuleubehan beuet, sabab cit ka ureuëng dayah ka itu'oh nyan. Malam nyoe maka tapeugötlah acara di dayah geutanyoe nyoe nyang sangat geutanyoe cintai nyoe, tapeugöt acara memperingati Maulid Nabi, ya kan? Tapi malam nyoe lôn tuan hana lôn peugah lé teuntang lahé Nabi, panyang that cerita dan ka sering tadeungoe, dan geutanyoe ka beurada di penghujung Maulid nyoe. Ya, nyoe mungken padub-padub uroe teuk cit ka habéh Maulud. Ka. Malam nyoe ta-eu pakon tapeugöt Maulid Nabi, ci deungoe mi. Nyang seudeukah neujok ju. Jak aju butrok u luwa keudeh, uma bak pintoe rot ka hana pat. Ha, hana lé u dalam, eh? Kajak aju nyak butrok keudeh u luwa kajak. Ha, jak aju. Nyang ateueh balée, ateueh balée. Bék pura-pura kalon ureuëng laén. Pakon geutanyoe tapeurayeuk Maulud Nabi, ci deungoe. Nyoe kareuna sabab nyoe lôn peugah nyoe di Banda Aceh, na ureuëng di Banda Aceh nyoe nyang sampai ka viral geupeugah-peugah bak HP, lôn kalon bak Facebook, hanjeuet peugöt Maulud. Na kan? Hanjeuet Maulud, Maulud bid'ah, sangat bid'ah, hana geupeubuet lé Nabi, hana geupeubuet lé sahabat. Jadi mengada-ngadakan modal gobnyan sabe-sabe, "Kullu bid'ah dalalah, wa kullu dalalah finnar." Sabe-sabe nyang ngon kullu nyan gobnyan. Gobnyan kullu kuliah mandum, hana juz'iyah bak gobnyan. Aléh pat jeuet gobnyan, asai kullu bid'ah dalalah, geupike tanyoe ureuëng dayah, hanjeuet tanyan. Ka jameun awai kamoe jeuet hai limpah bai. Ikah kullu kuliah aju, kamoe na juz'iyah bak kamoe, kon kullu mandum nyan. Ka, aci deungoe lôn keumeung peugah ata ureuëng nyan peugah nyang hanjeuet-hanjeuet Maulud beureukan. Tapi alhamdulillah, leubeh yoh ka seungab geuh. Ka. Ci neueu pakon tapeurayeuk Maulid Nabi. Nya, nyoe peue pakon tapeurayeuk Maulid Nabi. Rupanya Nabi geutanyoe sidroe makhluk nyang sangat mulia. Sangat mulia. Maka karena Nabi nyoe sangat mulia, apapun yang menyangkut dengan barang yang mulia, Allah geupeumulia barang nyan. Barang yang menyangkut ngon barang mulia, barang nyan geupeumulia lé Allah. Lôn tanyong bak droeneuh mi eu. Hai, keunoe neueu lé. Meusi kan Al-Qur'an. Nyoe Qur'an ku. Meutuléh hinoe Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Nyang kalam Allah nyang teuh. Nyang teuh nyang kalam Allah, keu nyang Alif Lam Mim nyan kan? Alif Lam Mim. Meunyoe meunan keureutah nyoe, nyoe kalam Allah. Keureutah di sampéng Qur'an nyang meutuléh Qur'an, keureutah nyoe, nyoe kalam Allah. Kon, meunyoe kon kalam Allah, jeuet cok ék manok cilét bak binéh Qur'an? Han, pakon han jeuet cilét ék manok bak binéh Qur'an, han jeuet cilét-cilét ék babah inoe, pakon? Karena mulia kalam Allah, mulialah keureutah nyang meutuléh kalam Allah. Bismillahirrahmanirrahim na mulia. Mulia. Al-Qur'an 30 juz muwoe keu Fatihah. Fatihah teungku muwoe keu bismillah. Meunyoe meunan bismillah sangat mulia. Undangan ureuëng meukawen na mulia. Undangan ureuëng meukawen, ipeugöt undangan 100.000 siôn. Na gamba linto ngon dara barô teungoh pre-wedding inan dua. Teungoh dong bak tutu layang nyan meunoe, i dara barô ka meujungkat aki u langét. Ka? Nyoe undangan nyoe 100.000 ipeugöt, na mulia? Hana. Lheueh tabaca, peue uroe tanggai tajak, tacok undangan nyan dak beugamba peulisi jeuet, tasampôh ék manok, tageulawa u luwa. Ka? Tacok bismillah nyang mulia bunoe tatuléh bak undangan, "Bismillahirrahmanirrahim." Undangan nyoe jeuet sampôh ék manok lom? Han, meunyoe meunan pakon mulia undangan nyoe? Karena na nyan, hai meusangkot. Meusangkot ngon bismillah. Menyangkut ngon barang nyang mulia, geupeumulia barang nyan lé Allah. Ka, contoh nyang laén. Kulét leumo na mulia. Kulét leumo pane mulia, lheueh tasie leumo tacok tasawak bak pageue, uroe tasawak, malam ipeurae lé asèe. Icok lé asèe, ipajoh ihu lalang lueng. Tapi cicok kulét leumo rhah beugleh. Lheueh neurhah beugleh na adèe beutho neupeugöt keu lapék Quran. Poh 3 malam, poh 4 malam, poh 5 pajan mantong ureueng geubaca Quran, pasti geucom, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah." Geucom. Di saat geucom Quran, ka meucom kulét leumo. Pakon mulia kulét leumo? Imeungon ngon Quran. Nya, cicok kulét leumo peugöt keu tambo. Nan tu'oh tambo inoe? Jameun tambo geupeugöt kulét leumo geuikat bak iboh atawa geuikat bak tem, bak kaleng nyan. Watèe na ureueng maté geupèh tambo nyan. Geupèh tambo nyan untuk pemberitahuan. Nyan meunyoe tacok kulét leumo taikat bak tem nyan, bak kaleng nyan, poh 4 malam ipoh lé gob, poh 3 malam ipoh lé gob. Geureubam, geureubum, geureubam, geureubum. Andai kata kulét leumo jih ipeugah haba, itanyong lé kulét leumo bak ureueng poh, "Keupeue poh 3 malam neupoh lôn?" Geujaweueb lé ureueng poh, "Sawo hai lempap hai." Buleuen puasa rupanya. Itanyong lom lé kulét leumo, "Teuma sawo keupeue neupoh lôn?" Geujaweueb lé ureueng poh, "Ka meungon lom ngon tambo ma keuh." Aci ka meungon ngon Quran, pasti icom lé gob. Nyan, meunurot ngon udeb tanyoe. Tanyoe meunurot ngon. Udeb tanyoe nyoe Teungku na konek, lagèe semacam konek wifi. Bak HP droeneuh na aplikasi YouTube. Bak HP droeneuh na IG, Instagram. Bak HP droeneuh na Facebook. Nyan meunyoe hana pulsa jeuet neubuka. Siap neuteugon YouTube, na gamba, ka keu gamba mantong, na video han teubuka. Droeneuh hana paket. Meunyoe droeneuh hana paket, syarat jih neujak bak wifi, neukheun bak ureueng wifi. Ka pasoe kode siat keunoe. Sab neujok HP, pasoe kode, sab neuteugon. Blak iputa, neunonton laju. Pakon jeuet neubuka video karena ka konek keudeh. Konek bak ata gob. Meunyoe meunan jeuet buka, bak tanyoe dumpeue na. Bak tanyoe na mulia Teungku, syarat konek bak gob. Contoh, droeneuh ureueng inong mulia peue hana? Mulia ureueng inong. Pakon mulia ureueng inong? Bak ureueng inong, lam tuboh ureueng inong na saboh teumpat nyang sangat luar biasa seperti sifatnya Allah. Allah mempunyai sifat Rahman dan Rahim. Meunyoe meunan bak ureueng inong na, na kan? Bak ureueng inong na Rahim. Bak ureueng agam na Rahim? Hana, nyang na Rahman. Ya kan? Meunyoe meunan bak ureueng inong na Rahim. Karena rahim itu satu tempat yang mulia, maka setiap manusia semua pernah duduk di sana di rahim nyan. Tanyoe mandum na tapiôh bak rahim nyan. Maka ureueng inong kamoe ureueng agam mandum ureueng sigohlom lahé lam rahim nyan tinggai. Watèe lam rahim nyan peue tapajoh nyoe, apa makanan nyoe? Watèe tanyoe lam rahim Teungku, makanan tanyoe adalah menstruasi. Haid, haid mak teuh. Maka sidroe ureueng inong watèe mumè teudong haid. Watèe teudong haid hana teubiet darah haid, pakon hana teubiet, rupanya itulah makanan kita selama kita berada di rahim. Padahai tanyoe sampai 9 buleuen hinan. Ya kan? 9 buleuen tanyoe lam kandungan ma teuh, hinan tapajoh ata nyan. Kop treb tapajoh. Meusi uroe nyoe ka lahé Teungku, iteubiet hé mak teuh geupasoe lam glah geujok ék teuh. Geukheun lé mak, "Ya aneuk nyoe lengkong." Atau geukheun bak ayah, "Ho neuh ayah, nampak hai espresso neuh." Hana soe ilham kan. Padahai mandum tanyoe pernah tapajoh ata nyan gu. Ya kan? Maka bak ureueng inong na rahim, ureueng inong nyoe sangat muli. Tapi pakon ureueng inong nyoe dudoe hana mulia? Nan tukon hana mulia, karena konek droeneuh putôh. Kiban cara konek? Ci konek droe bak ureueng nyang mulia, pasti udeb droeneuh leubeh mulia. Ci deungoe ureueng inong nyang hana mulia. Hai, neumita ngon nyang mulia. Soe ngon? Kon ngon bak Facebook, bukan ngon bak Instagram, bukan, kon ngon bak Twitter. Pucit ngon nyang neuéh sapat. Soe ngon lakoe. Ci mita lakoe nyang mulia. Nyan, na deungoe nyang gadih-gadih? Mita lakoe nyang muli, nyang ka lheueh meukawen, hana mulia lakoe. Ah, keu naseb neuh. Kiban na peugah teuma. Ah, keuneuk preh-preh maté nyan, teuk laén mita. Ka. Neumita lakoe nyang mulia. Ci neukalon ureueng inong kan, meunurot lakoe. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon toke. Ngon toke. Peue ta ikheun lé ureueng peurumoh toke. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon polisi, peue ta ikheun lé ureueng peurumoh polisi. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon bos, peue ta ikheun lé ureueng peurumoh bos. Meunurot peurumoh mandum nyang ikheun kan? Peurumoh teuntra, peurumoh teuntra ngon tameukawen ngon geuchik, peurumoh geuchik tameukawen, ci neumeukawen ngon pimpinan dayah, peue ta ikheun. Meukleh goe. Pasti panggilan, peue ta umi? Umi adalah seorang ibu. Droeneuh jeuet keu peurumoh pimpinan dayah di gampông nyoe, ubena ureueng gampông nyoe mandum ihôi keu droeneuh adalah ibu. Ibu adalah seorang wanita yang mulia. Maka jadilah seorang ibu, jangan jadi seorang perempuan. Na beda? Na beda? Perempuan, semua perempuan, tapi untuk menjadi seorang ibu lebih mulia daripada derajat perempuan. Ibu, maka itanyong lé ureueng, "Siapa saya berbakti, ya Rasulullah?" Geujaweueb lé Rasulullah, "Ummika, ummika, ibumu, ibumu, ibumu." Malah syurga, al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Syurga itu berada di bawah telapak kaki ibunya mulia. Maka di saat neumeukawen ngon pimpinan dayah, droeneuh ka ihôi ummi, ummi orang yang mulia. Tapi ci neumeukawen droeneuh ngon bos, droeneuh nyang ummi neumeukawen ngon bos. Tahôi teuk ummi bos. Eh, cocok? Ha. Pakon konek tidak pas, hana pas konek. Ya, konek beubeutôi. Maka tanyoe tasangkot-sangkot meunan geupeugah lé Allah Taala. Udeb tanyoe ngak mulia. Ka, nyoe lôn peugah nyoe lé, enteuk cerita keupuwoe keu Nabi lom. Hai, silop Swallow padum yum di gampông droeneuh? 100 ribèe. Oh, 10 lôn pike 100. Meunyoe 100 ribèe yum Swallow, ukeue sira lôn jak, saboh moto lôn ba Swallow. Trok keunoe meukat. Tapeubloe 880 mantong kan? Tacok idéh 10, keunoe 80 geutak jai péng teuh. Cin deungoe. 10 ribèe silop Swallow, tapi silop Swallow nyan meunurot ureueng sôk. Soe tukang sôk? Meunyoe nyang sôk nyan ureueng mulia, Abon di sinan. Almarhum Abu tanyoe, atau Abu tanyoe, atau tapeugah jinoe Abu Lé Titi sôk, ya kan? Abu Lé Titi sôk silop Swallow, nyan meuhai yum silop nyan ku. Meuhai. Pakon? Geubeudôh Abu geujak u rumoh tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam Abu, neutamong Abu, neupiôh Abu." Geusuet silop, geutamong Abu. Kebetulan ujeuen dan sebagainya. Nyan pasti silop-silop icok lé ureueng ipeutamong dalam. Meusi teungoh Abu geusuet silop, ci aki droeneuh cukôp kuto neujak neucok silop, neugila silop Abu nyan. Beungéh ureueng peuhan. Salah-salah kon beungéh teungku, bak muka neutumbok. Dan watèe tapareksa ureueng nyang tumbok nyan, hantom geuseumayang meusigoe lom. Hana geuseumayang, tapi tagila silop Abon, tagila silop Abu, beungéh ureueng, pakon trok bak silop beungéh. Mulia, pakon mulia silop nyan, ureueng sôk mulia. Nyan neukalon. Tapi ci bloe silop Swallow nyan sôk lé geutanyoe lé gampông nyoe. Hana pre gadôh i meuseujid. Sabe-sabe bermasalah gadôh silop. Malah tatuléh bak silop nyan, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri," nyan nyang kot. Nya kan? Nya kan? Ha, ci neukalon lom. Trok bak polpen. Polpen. Nyan meunyoe polpen nyan yum 5000 rupiah. Geupeuduek bak balum Abon. Hinoe pih kheun balum peukéh. Ah, kamoe idéh gantong kheun. Siap tapeuduek hinoe. Nyan geupeuduek. Geujak sidroe ureueng, geukheun lé Abon keunoe neujak. Hai. Neutuléh siat pulan lumbôi-lumbôi HP si pulen, neutuléh siat. Sab geucok polpen. Ureueng cok polpen nyan kiban cara geucok? Pasti meunoe geucok, eh? Geucok polpen lheueh geutuléh. Watée geupulang polpen kiban? Nyan pat Abon. Ya, geutikui geupeuduek polpen. Nyan polpen nyoe nyang 5000 meuhai yum. Tapi ci polpen nyoe ata ureuëng po toko teungku. Atau ata ureuëng po keudè teungku. Neubi polpen siat. Ya, siap tatuléh, lheueh tatuléh takheun. Hai, empat polpen, katiek aju. Nyang meunoe tatiek. Ah, cok. Ya kan? Hana yum polpen nyan. Rupanya nyang pakai hana mulia. Ya kan? Neu contoh lom, kok jai contoh ngu. Ipat lam moto hana habéh lôn peutreun contoh. Ka. Keunoe neu. Nyoe nyang na bak ulée kamoe agam nyoe puta takheun, ni kamoe tupi meukheun, inoe puta ikheun. Kupiah atau peci. Ha, neu peci nyoe. Nyoe peci nyoe padum yum mo. Nyoe peci nyoe abéh meuhai yum 35, 40, 50 ribée nyang jeuet. 50 ribée peci nyang na bak ulée nyoe, nyoe juga tergantung soe tukang sôk. Meusi nyang sôk nyan Abu Seulimum, Abon Seulimum. Nyang sôk nyan Abu Ulée Titi. Nyang sôk nyan nyang pat Abon bak dayah geutanyoe inan. Atau Abon bak dayah nyoe. Siap teungoh geuseumeubeuet geupeuduek topi peci keu. Neujeuet lingkeue meunan di ateueh peci. Neujeuet. Ha. Han tajeuet. Geupeuduek peci keu teungku salah-salah tanyoe 2 meter pih tawét noe. Peu keu peci ya neuh, peu keu ureuëng sôk peci ya neuh. Keu ureuëng sôk, rupanya peci-peci meuyum gara-gara ureuëng sôk. Tapi ci sôk lé ureuëng gampông, pluek tapeuduek bak tub bak ulée, taduek lam keudè tanonton bola poh 3 malam. Itamong ngon meusigoe ngon peci bak ulée ikhôb. Bam ikhôb. Nyang gura lheueh ikhôb meunoe, bam ikhôb, iputa takue itanyong, na chip dua neuk. Nya kan? Meunurot ureuëng, meunyoe meunan tapuwoe bak thot. Rupanya Nabi geutanyoe mulia, maka geupeumulialah lé Allah apapun yang menyangkut dengan, nyang keunan woe cerita. Setiap yang menyangkut dengan Nabi Allah muliakan, termasuk geupeumulia lé Allah uroe lahé Nabi. Ban saboh donya ureuëng iperingati hari lahir Nabi. Adapun yang laén na iperingati lé ureuëng. Na tom neudeungoe daerah droeneuh ipeugét molot kon molot Nabi Muhammad. Tatanyong peue cit molot, molot Abu Lahab. Nah, hana, pakon han tapeugét molot Abu Lahab? Karena Abu Lahab bukan orang muli. Nyan, pakon hantom pernah tapeugét molot Abu Jahal? Karena bukan orang mulia. Pakon ureuëng-ureuëng laén tidak pernah kita peringati maulidnya? Di Indonesia, presiden kita Jokowi, na tom pernah tapeugét molot Jokowi? Hana, karena ada orang yang mengatakan bahwa tidak mulia walau seorang presiden. Tapi Nabi Muhammad mulia. Maka uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe adalah uroe lahé Nabi. Keu soe? Keu geutanyoe umat Nabi. Keu Nabi Muhammad, kon uroe lahé nyang paleng mulia. Peue cit? Isra dan Mi'raj. Kenapa? Nabi neukalon Allah ngon mata ulée watée neuék Isra Mi'raj, neuék u langét, sehingga Nabi berjumpa dengan Allah di satu tempat nyang hana tatupat peugah lé pi geutanyoe. Meureumpok ngon Allah, melihat Allah dengan mata ulée, maka itulah hari spesial buat Nabi, nyan nyang luar biasa. Keu geutanyoe, geutanyoe hantom pernah takalon Allah, maka uroe nyang paleng mulia adalah uroe lahé Nabi. Na ureuëng tanyong, "Teungku, ngon Lailatul Qadar soe göt, Teungku?" "Göt lahé Nabi." "Pakon, Teungku, Lailatul Qadar kon treun malaikat, dak lahé Nabi hana treun malaikat?" Soh langét treun malaikat. Ubena malaikat nyang ada di langét, soh langét geutreun mandum geupeumulia Nabi ta. Watée lahé Nabi tanyoe lôn peugah beuôk mantong ceurita Teungku. Lahé Nabi tanyoe seungab donya nyoe hana imeusu meusineuk binatang. Meusaboh binatang hana imeusu watée lahé na. Beda ngon lahé tanyoe kan? Lahé tanyoe kon saboh gampông, saboh rumoh karu lé. Nyang peurtama, mak teuh watée keuneuk peulahé tanyoe geumoe. Aduh. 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 Teungoh geumo-mo nyan, rupanya gobnyan na mak tuan di sampéng. Geugusuk-gusuk lé mak tuan. "Bèk kamoe lé aneuk na. Kamoe reuteb aneuk. Bèk kamoe, kiban teupeugah teuma." Gobnyan pih geumo. Ka dua ureueng mo. Nyang gura na geujak mak bidan. Geukheun lé mak bidan lom, "Hai, bèk mo mandum, ilôn hanjeuet kukeureuja." Gobnyan pih geumo lom. Watèe keuneuk lahé, rupanya malam. Malam ijak burông, burông-burông imo. Rab mandum mo. Tapi lahé Nabi meusaboh binatang hana meusu, geuseungab lahé Nabi. Watèe lahé Nabi, ci Teungku Lop kitab Majlisus Saniyah. Nyoe payah peugah nan kitab teuh bak lam dayah. Meusi sangkira i luwa dayah hana kupeugah nan. Nyoe lam dayah kupeugah, bèk sang-sang meuhi bangai that lôn na. Pajan cit taneuk peumbong droe teuh. Tapi-tapi dayah teuh. Tapeumbong droe bagoe, hana teupat embong nyan. Ka, ci neueu lam kitab Majlisus Saniyah, lahé Nabi tanyoe kon teucrup lahé. Jaroe bak tanoh ban 12 teuôt-teuôt lagèe ureueng seumayang, posisi lagèe ureueng sujud lam seumayang. Ahli nyan ulèe meutangah u langèt. Watèe meutangah nyan teuhah babah, iteubiet su lam babah, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn." Pakon lahé Nabi tanyoe teucrup? Andai kata lahé Nabi teulinteng deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Nyan, teucrup lahé Nabi tanyoe. Kembali kepada kitab Barzanji. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam. Neumeudeuh Asiah neumat Nabi tanyoe geubeuet. Watèe geubeuet han teubeuet. Meukeumat, geubeuet-beuet na teubeuet han. Neukheun lé Aminah, "Asiah, bèk meunan tacok sinyak lôn nyoe, pai ija sawak lôn, na ija sawak biru siôn." Neukheun, "Nyang ija nyoe tabalot aneuk lôn," barô geubalot, barô teubeuet Nabi tanyoe. Pakon watèe geubeuet han teubeuet? Andai kata watèe geubeuet teubeuet, deuh cit keumaluan, cerita tetap sama. Maka di saat Nabi tanyoe geubalot, barô teubeuet. Ban teubeuet siap geukalon muka. Masya Allah, putéh cukup lagak Nabi tanyoe, meusineuk darah tan. Maka takheun lé geutanyoe watèe tabaca Lamyah Talim. Nyang wiladah tan meuligan, ka lheueh khatan yoh masa na. Yoh wiladah tan meuligan, artinya di saat lahé hana meulabô darah Nabi tanyoe. Nyan, itanyoe na nyang gadôh lam darah. Teugeue lé mak tuan, lahé ka lahé, tapi hana meuho. Geukheun bak ayah, "Tapeuék ie aneuk miet ka lahé, tapi hana kutuho, geuthat jai darah." Geupeugah lom, "Nyoe kon darah biasa lé, ka iteubiet darah batèe. Nyang siat teuk darah kayèe lom. Peuék ie keunoe." Geucok ie saboh tima lé ayah geupeuék, geukheun lé mak bidan, "Hanjeuet saboh tima, le that darah." Mangkiban cit, sanio peuék. Teuh geusiram-siram, teuma aneuk miet ubé kaca aqua lé. Rupanya aneuk miet meukarat, ineuk meu'en chip. Ayah ya gen chip. Rupanya ya aneuk pih meukarat cit, ineuk meu'en chip lé. Nyan lahé Nabi Teungku seungab donya nyoe. Panyang ceurita meunyoe tapeugah Teungku, sampoe Nabi geutanyoe geuba plueng-baplueng lé malaikat, geuba u laôt, geuba lauteun, panyang ceurita bèk tapeugah nyan. Nyang lôn keumeung peugah, karena mulia Nabi tanyoe lahé, karena mulia Nabi geutanyoe, maka geupeumulialah apa yang menyangkut dengan, maka mulia. Uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe lôn atô lom bak seut. Nyang peurtama uroe lahé Nabi. Nyang keudua, uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe adalah Lailatul, sabab Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Nyan keuh malam nyang paleng gét lam donya nyoe. Óh lheueh Lailatul Qadar, toh malam nyang paleng mulia lam donya nyoe, teumasok nisfu Sya'ban. Malam nisfu Sya'ban, fayaghfirullahu ta'ala li jami'i man la yusyrik billahi syai'an. Allah geupeuamphon ubena desya umat Muhammad nyang tidak syirik kepada Allah, kecuali na padum-padum boh golongan manusia nyang han geutueng doa malam nyan. Nyan, buka. Meunyoe meunan malam nyang paleng gét nisfu Sya'ban. Óh lheueh nisfu Syakban, toh malam nyang paleng mulia lam donya nyoe, barô malam Asyura, 10 Muharram. Asyura bahasa Arab, asyaratun na jeuet bahasa Arab. Meubacut han jeuet na. Beujeuet meubeuôk engko. Itanyoe tajak bak dayah, kamoe jak bak dayah jameun, dayah-dayah model lagée dayah nyoe tanyoe. Kon dayah modern, peue kheun takheun salafiyah kheun tanyoe, dayah jameun. Jadi watée trok bak dayah lagée nyoe kon dayah modern, geupeurunoe bahasa Arab nyang keu bak zamon. Meurunoe bahasa Arab bak zamon. Jadi meurunoe bahasa Arab bak zamon meunoe jih teungku. Wahidun, satu. Isnani, dua. Salasatun, tiga. Sampai asyaratun, 10. Dari 10 nyan igrop. Isyruna, 20. 11 hana tameurunoe tanyoe. Ah, sebab bak tapike meunoe, enteuk jeuet keu bak isim adat murakab. Ihda asyara, tinggai sambong-sambong keunan. Igrop bak tameurunoe. Isyruna, 10. Asyaratun, 10. Isyruna, 20. Salasuna, 30. Sampai enteuk mi'atun, 100. Igrop lom. Mi'atani, 200. Ka igrop keudeh. Alheuh nyan sampai enteuk alfun, 1000. Alfani, 2000. Nyan abéh ju ulufun. Jadi ulufun nyan kon hamil pertama ku. Ulufun beberapa ribu. Nyang aneh watée tameurunoe, igrop cit dari phon kan ka igrop. Wahidun, sebenarnya dalam urutan huruf nomor na yang terkecil daripada satu, leubeh ubit daripada sa na. Puta? Nol. Nyoe nol nyoe na tam tameurunoe tanyoe bak dayah. Hana, sebab wahidun satu ju. Nol hana tatu'oh kheun. Nyoe keuh nyang meuramah lôn ya Arab tiga. Teuh lôn jak haji, keubeutulan alhamdulillah malam nyoe meureumpok ngon lôn cukôp treb, uroe jih pernah kamoe meureumpok di Madinah meureumpok. Keubeutulan malam nyoe troh gobnyan lom keunoe, nyoe pat na Teungku Haji Wawan, ho geuduek tanyoe, ipai dalam dah. Ipai. Ya, nyan ka jeuet keu abang lôn tuan ku. Ya, ka jeuet keu syedara. Gobnyan i Meulaboh tinggai. I Meulaboh deh. Ya, teuh lôn jak-jak Meulaboh lôn éh bak gobnyan biasa. Nyoe malam nyoe ka trok keunoe, trok keunoe geujak seutôt lôn. That geuakai gobnyan. Aléh lôn seutôt gobnyan, aléh gobnyan seutôt lôn. Pokok jih ka meureumpok, bak dayah lom meureumpok. Ideh ya Arab di Madinah, bak pintoe Masjid Nabawi meureumpok. Nyoe malam nyoe i dayah, gét that pertemuan kamoe. Nyang sigoe teuk leupah meureumpok lé Padang Maca sigoe teuk. Meulakée bak Allah beumeunan beumeureumpok. Ha, kon lôn peuglah gobnyan, gobnyan teuk peuglah lôn ya akhirat. Lôn meulakée bak gobnyan. Teuh gobnyan soe, nyang pang kuaji nyoe, ya, urusan gobnyan. Ka jeuet deungoe. Rupanya nunggu. Watée lôn tuan éh bak hotel di Arab, bak hotel di Arab dah jipeugah nyoe ini gampông, pada jipeugah bak hotel dah ih. Malée teuh. Di Arab mandum bak hotel teuh, bak ideh hana balée ngu. Hana dayah di Arab. Dam deh jih ih bak dayah, hana dayah di Arab. Alheuh nyan warong-warong kupi hana cit dayah. Di Arab hana. Hotel mandum, mandum hotel. Rupanya lôn watée nyan bak tingkat 13 biasalah lôn tuan éh. Rupanya nomor hotel nyan 075. 075. Keubeutulan paih woe di Masjidil Haram, lheueh woe-woe nyan ngon keu ka pisah-pisah di masjid. Aneuk gunci bilék lôn nyan, aneuk gunci hotel lôn iba lé ngon. Lôn jak lôn jak meureumpok resepsionis penjaga hotel. Lôn jak lôn peugah bak penjaga hotel, "Miftah, Miftah, gunci, gunci," lôn peugah. Itanyong teuk leumboi bak lôn, "Padum leumboi?" Leumboi 075, meunyoe tujoh sab'ah, limong khamsah, ka jeuet takheun sab'ah khamsah, tujoh limong. Tapi bak nol hana tu'oh kheun. Meumumang teuk, kiban cara kheun nol, sabab tanyoe hana tameurunoe bak dayah jameun. Ka lôn dong hinan, itanyong leumboi. Padum leumboi, kiban cara? Lôn peugah bak jaroe meunoe bak ureueng hotel nyang bak resepsionis. Hai, hai, lôn peubulat. Hai, lôn peubulat, sab'ah khamsah lôn peugah. Icok teuk leumboi, ijok leumboi gunci, 575. Sebenarnya nyang lôn lakée bak jih 075, tapi ijok keu lôn 575. Meupikeran lôn, kok 575 ijok? Rupanya bahasa Arab meunyoe bulat limong. Ya kan? Bahasa Arab kan bulat limong, eh? Aci neueu angka 10 bahasa Arab. Angka sa, alèh nyan peue ta? Titik. Titik kiban taneuk peugah, meukan teuculok lam mata jih. Hai nol kan titik. Maka hana mungken tapeugah. Sab'ah khamsah. Kamu mang kiban cara. Rupanya lôn peugah teuk na polpen lôn tuan tuléh, ikhém awak Arab nyan ipeugah bak lôn, zero, zero. Teuingat lôn nyoe kon bahasa Arab, pasti bahasa Inggris. Lôn seuôt, yes. Icok teuk leumbôi, 575, baru beutôi. Imat lôn bak jaroe, iba lôn bak lift. Watèe iteugon teuk lift lé jih, sab ék u ateueh keudéh. Teungoh dalam lift nyan ikalon ateueh lôn sabe ikhém awak Arab nyan. Raya panyang ureueng, itanyong bak lôn, "Man ismuk?" Ya, itanyong, "Siapa nama anda?" Basa tanyoe. Lôn jaweueb lé lôn, "Abdul Wahid bin Abdul Wahab." Hai cit nyan nan ku ilôn. Watèe lôn jaweueb Abdul Wahid bin Abdul Wahab, ipéh-péh bak bahô lôn, ikheun, "Taib, taib, taib." Lôn peugah, "Kon Taib, Wahid." Artinya meunoe ikheun, "Bagus, bagus, bagus," ya kan? "Taib, bagus," ikheun kan? Ya, ikheun bak lôn, "Ismuka ka ismun Nabi." Nyan bangga lôn. Nan droeneuh lagèe nan Nabi. Na Wahid nan Nabi peue hana? Cilop Dalail Khairat. Wahidun sallallahu alaihi wasallam, na kan? Lam Quran na Abdul Wahid peue hana? Ilahukum ilahu wa, bak ayat kursi. Abdul Somad na lam Quran peue hana? Na, pat bak peunutup Quran. Qul huwallahu ahad, Allahus. Soe awai Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Tapi meunoe bèk salah. Hai. Lôn tanyong bak droeneuh, Nabi Adam ngon Nabi Muhammad soe awai? Awai Nabi Adam, tapi soe mulia? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nyang awai peue nyang akhé? Nyang akhé. Abdul Wahid awai, Abdul Somad akhé. Soe leubeh mulia? Nyang keunan teulah lé tatanyong. Bukai lé. Rupanya ipeugah bak lôn, "Ismuka ka ismun Nabi." Nya, heh lôn khém. Itanyong bak lôn, "Kam ismun Nabi?" Nyan padum boh nan Nabi nyang karab meuramah lom ilôn. Lôn kheun bak jih Muhammad, Ahmad, Hasyir, Aqib, Abu Qasim, Miftahul Jannah, watèe lôn atô-atô nyan ikheun lom, "Taib, taib, taib." Lôn peugah, "Kon Taib, Wahid." Lôn tanyong bak jih, lôn tanyong bak awak nyan, "Man ismuk?" Lôn tanyong bak jih. Ipeuleumah teuk bak lôn, teungku, meutuléh bak bajèe, "Muhammad Tahir." Muhammad Tahir nan. Ureueng kôb ganteng, Muhammad Tahir nan. Lôn péh bak bahô, "Oh, Bang Tahir ko." Ijih pat na iteupeue, na iteupeue jih. Watèe trok bak kama lôn, bak bilék lôn, ibuka gunci, ikheun bak lôn, "Tafadhal, tadkhul," ipeugah. Lôn peugah, "Na'am. Syukran katsira. Jazakumullahu khair. Ila liqa, ma'as salamah." "Afwa, afwa," ipeugah bak lôn. "Sama-sama." Kaki beudôh ijak aju, lôn tôb ju pintoe bagah-bagah, teungku. Meunan ka jiôh jih, lôn buka lom pintoe, baru lôn teubiet lom. Lôn tôb pintoe bagah-bagah, kutakot idong hinan panyang lé peugah haba, ilôn hanjeuet kulé, teungku. Ilôn inan sagai jeuet ku. Bukai lé nyang lôn keumeung peugah, peue ta cerita droeneuh ka hana teupeue lé kan? Pasti hana teupeue lé, eh na ka cerita lôn hana teupeue. Soe nyang na tuho, eh na cerita lôn, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2 juta setengah. Kutakot na ureueng teuingat untuk meuramah lôn. Teungoh lôn cerita malam yang mulia setelah lahé Nabi, Lailatul Qadar, Nisfu Sya'ban, ternyata malam yang mulia juga Asyura. Peue ta Asyura? 10 Muharram. Bak uroe ke-10 daripada buleuen Pajan Muharram, le Rabiul Akhir, Jumadil Akhir, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulkaidah, Zulhijjah, le raya haji keudeh, Muharram, tahun baru Islam. Jadi, bak 10 Muharram itu juga hari yang paling mulia, le peristiwa-peristiwa yang dahsyat terjadi pada 10 Muharram. Teungku lop kitab I'anatut Talibin ci kalon ilikot bak Asyura tu, ci kalon puta keulebihan. Allazi taballahu fihi ala Adam yauma Asyura. Geutueng taubat Nabi Adam 10 Muharram. Wa naja Ibrahim minan nar, teubiet Nabi Ibrahim lam apui 10 Muharram. Akhraja Nuha minas safinah, teubiet Nabi Nuh ngon kapai keu 10 Muharram. Akhraja Yunus min batnil hawat, teubiet Nabi Yunus lam Terima kasih sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.